Drage pratiteljice i puno poštovani pratitelji, evo nas, opet smo nakon par dana zajedno u Lici, u najnovijem prilogu, iz kojega vas i ovaj puta najsrdačnije pozdravljam ma gdje bili. Hvala svima koji komentirate, lajkate i pratite moje priloge. Cestom D1, koja ide od Udbine prema Korenici i dalje, vodim vas u lički gradić Korenicu. Ovako je izgledala Korenica i okolica pri kraju prošlog mjeseca, pokrivena snijegom. Pošto zbog lošeg vremena i kiša koje su zadesile Liku, nisam u mogućnosti snimiti novi prilog, puštam vam ovaj u kojem sam snimio Korenicu pri kraju prošlog mjeseca, a kad je Korenica bila pokrivena snijegom. Upravo sam na samom ulazu u lički gradić Korenicu. Tu sa lijeve strane pravoslavna crkva koja je sada u postupku obnavljanja. Sa desne strane groblje je u Korenici. Tu sa desne strane je restoran je Macola i stanica za tehničke preglede vozila. Korenica je meni u svako godišnje doba lijep lički gradić. Zbog blizine Plitvičkih jezera, mještani se bave uglavnom iznajmljivanjem apartmana u svrhu turizma. Upravo se približavam i samom centru Korenice. Ovdje obično kad sam u Korenici skrenem pred pekaru Ninaj u kojoj obično uzmem neko pecivo. A ovo je glavni parking u Korenici u samom centru. Laganom vožnjom krećem dalje kroz Korenicu. Koliko vidite i sami, Korenica je pod debljim snježnim pokrivačem. Ovdje skrećem pred općinu u Korenici koja se zove Plitvička jezera. Tu se polako okrećem i krećem dalje kroz Korenicu. Zapravo Korenica je gradić koji ima sve potrebno za život jedne obitelji. Uz osnovnu školu tu je i srednja
ugostiteljsko-turistička škola. Korenica kao gradić nalazi se podno Gole Ličke Plješivice. Nisam spomenuo kako Korenica ima uz trgovački centar Plodine i Konzum, kao i mesnicu braće Pivac iz Vrgorca, koja se nedavno preselila u novi prostor. Ispred mene sa desne strane je i benzinska pumpa INA koja radi 24 sata na dan. Polako se vozim prema samom izlazu iz Korenice. Tu sa desne strane pekara je i motel braće Babić, a odmah iza njih nalazi se trgovina građevinskog materijala. I tako, dragi moji, provozao sam vas sa snijegom pokrivenu Korenicu, iz koje vas još jednom najsrdačnije pozdravljam, ma gdje bili. A nadam se uskoro, sa prestankom ovih dosadnih kiša, vidimo se u najnovijim prilozima.